Дьэ, убаастабыллаах Чурапчы дьоно-сэргэтэ, төрүттэрим, өбүгэлэрим дойдуларын дьоно-сэргэтэ. Бу аҕай сыллаата эһиэхэ үлэлээн тилигирии сүүрэ сылдьыбыт уолчааҥҥыт дьэ бытыппыт быһа өттүр ытык сааспар кэлэн оҕо сааспын тохтуччу туолар күммэр, ыйбар, кирбиибэр тиийэн кэллим. Дьэ ол кэлэн олорон санаатахпына, мин даҕаны орто киһи үлэтин үлэлээн хамнаһын хамнаһын хамнастанан, киһи аҕара буолан, оҕолонон-урууланан мин олох сокуонун быһыытынан, киһи быһыытынан, гражданин быһыытынан мин сөпкө олорон кэллим дии. Мин сөпкө олорон, олорон кэлбитим төрдө-төбөтө тугуй диэтэххитинэ, мин Саха интеллигенциятын улуу утумун утумнаабыт Улуу Чурапчыга кэлэн өйүм-санаам саамай тиллэр кэмигэр тиийэн кэлэммин, онно кыттан үлэлээн-хамнаан киһи буолбутум. Чурапчы миэхэ общественнай олох кырдьыгын, төлөнүн туттарбыта. Онтон төрөөбүт хотугу дойдум, Муустаах байҕал кытыла, Өлүөнэ өрүс төрдүнээҕи улахан тумат үөһүгэр турар Саҕастыыр алыытыгар миэхэ хотугу дойду айылҕатын кэрэтин, модунун иҥэрбитэ. Онон мин дьиҥинэн табыллан төрөөбөтөх киһи курдукпун эрээри, баһылаан көрдөхпүнэ, олус табыллан төрөөбүт киһи курдук эбиппин. Онон хотугу дойду айылҕатын кэрэтин, ол айылҕа дьон өйүн-санаатын хайдах оҥорон таһаарарын, ол онно олохтоох дьоннор хайдах бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөрүн, убаастаһалларын, ол кинилэр интернациональнай тылларын тыыннарыгар иитиллибит буоламмын мин бүгүн эһиэхэ Чурапчыга кэлэммин общественнай үлэ түллэр үһүгэр кыттаммын бу киһи буолан олоробун. Онон олус наһаа кытаанах гынан баран үчүгэй модьоҕоҕо тиксибит киһибин мин дьиҥинэн. Онон убаастаан сибээстээн мин Чурапчы улууһун историятын Чурапчы дьоно-сэргэтэ мин бастакы учууталым Алексей Бродников, Петя Соппуруонап курдук дьоннор ити кытыараннар мин барча киһи буолан олоробун. Оттон кэлин Василий Семенович Далан курдук, убайбыт Тумарча курдук, Сомоҕо курдук суруйааччылар дигинин эҕэрдэһэммин дьэ билигин бу мин ситэн-хотон таҕыстым. Мин ситэн-хотон тахсым олус наадалаах буолла. Мин диэтэннэһим олус наадалаах буолла. Тоҕо диэххэ мин ол диэтэннэһим аҕыйах сылларын олус үчүгэйдик уонна таба туһаммыт эбиппин дии саныыбын. Уонна туохтан көрөҕүнүй диэтэххитинэ, мин Чурапчы суруйааччыларын, улахан суруйааччыларын Күн Дьириминэттэн Михаил Доҕордуураптан саҕалаан Баһылай Дьаакыбылапка дылы Баһылай Яковлевка дылы, Баһылай Семенович Яковлев Далаҥҥа дылы син таһаарсарахан кэллим. Дьэ, миэхэ бастакынан мин уопсайынан үөскээбит эйгэбин ити эттим. Ол гынан баран киһиэхэ общественнай дьол диэн баар буолар. Общественнай соргу диэн баар. Ол онно мин олус үчүгэйдик кэлэммин ыпсан хаалбыт эбиппин. 1968 сыллаахха Саха государственнай университетыгар киирэрбэр 1962 сыллааҕы партия обкомун үчүгэй уурааҕа тахсыбыт кэмэ этэ. Төһө даҕаны ол уураах сорох өттө итэҕэстэрдээх курдук бүгүн көстүбүтүн иннигэр, ол бэйэтин кэмигэр олус улахан суолталаах политическай суолтаны биэрбит, национальнай кыаҕы биэрбит, тиллиини биэрбит улахан уураах этэ. Ол уураах, уураах дьэ Кулаковскайдаах нэһилиэстибэлэрин тилиннэрэн, онно сыһыан арыыта туохтаан, саха норуота дьэ тутуһардаах курдук буолан, саҥа интеллигеннэр көхсүлэрин көннөрөн, санныларын даратан, дьэ үчүгэйдик өрөйөн-чөрөйөн эрэр кэмнэригэр мин устудьуон буолбутум. Ол устудьуон буолуум миэхэ дьэ соргулаах гына сырсыбыта. Мин эһиэхэ Чурапчыга тиэмэ тиэмэлэнэн хайаан, туохха эрэ сыстан, тугу эрэ тутуһардаах кэлиибин ааманы өй ыыппыт киһинэн миэхэ Гаврил Гаврильевич Окороков диэн преподаватель учуонай киһи баар этэ. Ол киһи миэхэ эппитэ, Сэмэн эн дойдуҥ киһитэ Дьуон Дьаҕылы диэн баар, ол Дьуон Дьаҕылы диэн киһи Евгений Онегины Пушкин киэн тылбаастаабыта. Бу киһи туһунан, ол тылбаас туһунан ким даҕаны дипломун үлүһүрүл эн бу дьыала ылсан көрөҕүн дуо диэбитэ. Дьэ онно ылыстым. Ол ылсан көрбүтүм буолла Дьуон Дьаҕылы олоҕун дьайыыта, үлэлиир хайысхата, саха интеллигенциятын саамай чулуу дьоннорун үрдүнэн ааспыт. Биэнэ сыллардааҕы хабаран хапсыһыылар уорааннара олох толору тилигирии сылдьар биографиялаах киһи эбит этэ дьон дьоҕулар. Иннинэ мин мин кинини үөрэтэммин, саха литературатын саамай ыар, ыар охсуулаах биэнэ сыллардааҕы, 60 сыллардааҕы историятын үөрэтиибэр ити киирэн хаалбыт иһиппин. Ону ити дьон, мин дьолум диэн буолар, дьоннор миэхэ үчүгэй өттүнэн, көнөтүнэн сыһыаннаһаннар, мин ити үчүгэй дьоннор олохпор көстөннөр Олу тутуһан мин бу киһи буоллум. Мин ким да баҕарар буолар былаан киһи таххыбытым. Ким да миэнэ аһыммат харыһыйбат киһитэ этим. Ол гынан баран миигин дьэ дьоннор сирдээннэр, үчүгэй дьонно түбэһэннэр күрүөм буолбакка, оннука-манныка сөрөммөккө, куһаҕаҥҥа сөрөммөккө буолчааҥҥа дылы народнай суруйааччы тиийэ үлэлээн-хамнаан үүнэн кэлиим диэн. Бу биһиги наассыйабыт сэрииттэн таххыбыт оччотооҕу Чурапчы дьоно Көһүүрүттэн кэлбит Чурапчы дьоно, ааспыт олохтон тахсыбыт Чурапчы дьоно барахсаттар дьэ тоҕоойох оҕо. Олох боҕону тыытан көрөн эрэ диэн оҕолорго сэрэтэн туран туттараллар этэ. Хамаанда киллэрэллэр этэ оҕолор. Иннинэн мин олох көмүскэллээх харысхаллаах биирдэ даҕаны кырбамматах, таһыллыбатах киһибин оҕолор өттүлэриттэн. Ити курдук Дьоннономмун, бу дьон дьоҕулу үөрэтэммин, бу туох кыһалҕалаах киһи эбитий диэн. Бу киһи кыһалҕата саха литературатын бүтүннүү үрдүнэн кэлбит улахан кыһалҕа. Ол кыһалҕаны туораабыт чаҕылхай киһибит дьон дьоҕула. Мин ону таһаастааммын ити дипломнай үлэбин суруйбутум. Ол дипломнай үлэбин буолла мин кэлин бу тэнитэммин бу кинигэ суруйбутум 74 сыллаахха. Ол гынан баран мин бу кинигэҕэ тугу киллэрбитэхпин өссө эдэр киһиэхэ, 74 сыл саҥа бүгэн эрэр киһиэхэ ону улахан улаханы анньан биэрбэттэр. Туох саҥа үүнэн эрэр киһи буолла. Уонна бэйэм даҕаны симиттэр игин буолла улахан болдьомнортон. Онтон кэнники дьэ бытыппын быһа өттөөн 70 сааспын туолуулар бу Евгений Онегин историята сыһыаннаах туохтар эрэсиэнсийэлэри бу манна киллэрдим. Бу эрэсиэнсийэлэр тустарынан мин этиэхпин баҕарабын. Биир да учуонай мин төһө эмэ кинилэргэ таһааран биэрдим, төһө эмэ кинилэргэ туруоран биэрдим. Биир да учуонай биир эрэсиэнсийэлэргэ үчүгэй санааны эппэтилэр уонна аахпатылар да быһыылаах. Итинтэн мин хомойо саныыбын. Тоҕо диэххинэ бу эрэсиэнсийэлэр туохтарый? Бу эрэсиэнсийэлэр Саха литературата суос соҕотох эрэсиэнсийэлэр. Саха литературата төһөлөөх элбэх нуучча литературатын тылбаастаһан холобурдара оҥоһулуннулар. Ол гынан баран, Евгений Онегина тылбаастааһыҥҥа дьон тылбааһын биэс эрэсидьиэн сыһыарыллыбыта диэн ханна да суох этэ. Кимнээхтэрий? Дьабарата дьаҕада дьон Эллэй, эмиэ улуу поэт бэйэтин кэмигэр Николай Николаевич ким Талкы тыаһыт эмиэ туох да дьаҕардаах Павлов дьаҕардаах нууччаһыт бэйэтэ терминический словарь оҥорор киһи буолла. Аны Пятис Степан Сапронов улуу нууччаһыт уонна Петр Константинович Федоров диэн нуучча тылын учуутала баар хатылыгыһын олорбут. Кини кыыһа билигин ити Татьяна баар буол үчүгэйдик сылдьар. Ити кини кыыһа. Ити дьоннор улуу нууччаһыттар. Ити дьоннор киниэхэ консультант буоланнар дьон дьаҕылы бу тылбааһы кыайара-хоторо кыаллыбыта. Ол ол аны итинник көлүөнэни кэлбэтэ буолуо дии саныыбын. Бары нууччалыы билэбит. Ол гынан баран нууччалыы нуучча литературатын классическай өрүтүн сатаан иҥэринии боппуруоһугар биһиги билиҥҥи көлүөнэ урукку көлүөнэлэргэ улаханнык тиийбэппит буолуо дии саныыбын. Онон буолуо Дьуон Дьаҕылыга Евгений Онегинын Онегинын тылбаастааһыҥҥа көмөлөспүт улуу онно Николай Габышев онно көмөлөспүтэ. Ити биэс киһи консультаннар көмөлөспүттэр мин бу билигин тылбаасчыттар үөрэхтэрин үөрэтэллэр дииллэр университеттар туһанныннар диэн мин бу үлэбэр бу киллэртээтим да туһанан абараан эрэллэрэ көстүбэт. Онон ничего кэлин баҕар үчүгэйгэ эргиллиэхтэрэ, үчүгэй тардыылаах буолар баҕайыта диэн ыыбын. Онон Бу дьон дьаҕылыны сиһилии-сиһилии үөрэтиим, саха дьонун саамай ыарахан, ыар-нүһэр кэмин историятын үөрэтиибэр эмиэ сирдээбитэ. Онтон ыла мин ити саха дьонун историята сыстыбытым, кыдьыгынан эттэххинэ. Иннинэн мин дьэ туох охсуһуу буолбутун, дьоннор дьылҕаны да хайдах барбытын, ол олоһо 48 сыллааҕы Жданов Андрей таһаарбыт уураахтара кинилэр хайдах дьайбытын иҥнээбитин барытын ити сиһилии үөрэттим. Онон киһи олох холобурун билбэккэ эрэ, олох холобуругар сыстыбаккаан эрэ киһи киһи буолара хаарбах дии саныыбын. Онон киһи хайаан да хаһан баҕара туохха эрэ сыстыахтаах, туох эрэ үчүгэй эйгэҕэ тиийиэхтээх, ол эйгэтин эйгэтиттэн дьэ тыын киллэринэн тутуһан киһи улахан олоххо таххар эбит дуу дии саныыбын. Онон миэхэ оччотооҕу Чурапчы сэттэ уон сыллардааҕы Чурапчы миэхэ наһаа элбэҕи биэрэн Дьон ону мин төлүү сатаатым бэйэм кыахпынан. Ама төлөөбөтө дииллэр үһү да тугун суруйар доҕоор, инньэ диэбэттэр ини. Күн Дьириминэҕэ кэргэнэ Бурцева Мария баар этэ. Наһаа үчүгэй ытанньах ый тырыбына диэн суруйааччылар күлүү күн дьириминэ диэн таптаан ааттыыллар этэ кинилэри. Ону ытанньах ый тырыбына кырдьык да кырыһыабай киһи этэ. Наһаа кырыһыабай, наһаа үчүгэй үрдүк уҥуохтаах айаннаах дьахталар диэн ыйтырыгар сүрдээх үчүгэй дьахтар эбит. Ый тырыбына буолуон сөптөөх киһи. Ол гынан баран кини Суруйааччы тустарынан наһаа үчүгэй ахтыылара хааллартаата бу дьахтар. Биһи кинилиин Күн Дьириминэ диэн кинигэни таһаарбыппыт. Күн Дьириминэ үгэлэрин кинилиин кыттыһаммыт кини биэрэн. Онтон кэлин дьэйдээтим. Күн Дьириминэ аҥардас сатирынан суруйбут киһи буолбатах этэ. Күн Дьириминэ пелотоннары суруйар этэ. Ол пелотоннара 30 сыллардаах булунна игин сылдьан үлэлээбит пелотон кыымнарга таккал күн харыга таккар уонна ол кытта хаалан иһэр буолла. Ону да үс аҥаар ый устата, сыл устата былыргы латинскай суругунан суруллубут ыстатыйалары түмэммин, мин күн диэн пелотоннар диэн таһаарбытым да, литроведтар биир да тылынан ол оннук үчүгэй кинигэни тумат таһааран литургия эпси оҥордо диэн эппэттэр. Онон биһи литроведтарбыт наһаа благодарнай буолууларыттан мин сорох сорохторуттан туохтуубун испэр хомуйа саныыбын. Кыра киһи оҥорбут буолдуга буолдун ээ. Ахтар-ахтар буолла. Биһи кинилэр үчүгэй буоллахтар биһи ахтыбыт дии. Кинилэр тугу эмэ үчүгэй төлө көттөхтөрүнэ үөрэбит дии. Оттон биһи үчүгэйи тоҕо көттөхпүтүнэ, биһи киһи булбатаҕын буллахпытына, тоҕо кинилэр үөрбэттэрий, сэргэхсийбэттэрий? Мин олох сатаан өйдөөбөппүн ити. Онон буолан этиэхпин баҕарабын билигин науканы тырыта тыытыы кэмэ кэллэ. Науканы саха дьонун историятын кэлимник көрүү буолбатах. Кэмэ кэмэ кэлбэтэ. Кэлэн ааста быһыылаах. Ханан эрэ биллибэтинэн көстүбэтинэн. Билигин диссертационнай эрэ тиэмэҕэ түбэһэр гына оҥон ылаллар наука доктордара буолан, кандидаттара буолан күннээн күннээн чаҕылынан эрэллэр. Ити систиэмэ биһиэхэ саха литературатын тирэхтээхтик үөрэтиигэ соччо улахан дириҥ өйдөбүлү биэрбэт курдук мин көрөбүн. Онон ити өттү өттүгэр сүүйтүрүүлээх буолаары гынна. Дьэ ол иһин биһиги саха уруйааччылара сөбүлэһэн бараммыт, народнай уруйааччы Николай Алексеевич Лугуновтуун кэпсэтиһэммит кини тылыгар киллэрэн биһиги таас тумус күөнүгэр диэн ити аал дуумаска биэриилэри тэрийтэлээтибит. Ити ити тэрийбит тугу диэтэххинэ суруллубакка, биллибэккэ хаалбыт литература өрүттэрин норуот өйдөөтүн диэн. Норуот хайдахтаах ытык эрэйдээхтик кыһалҕалаах литератураламмытын биллин диэн. Ол ол дьонноро хайдах олоҕу олорбуттарын өйдөөтүн диэни биһи ити кэпсии сатыыбыт. Онон ити саха литературатын суруллубатах историята бастакы туохтара хараҥаччылара ситиннэ хатана сылдьаллар дуу дии саныыбын. Биһи итини салгыы үлэлиир баҕалаахпыт. Өссө да үлэлиэхпит дии саныыбын. Онон санаа көрдөхүнэ мин саха литературатын историятыгар бэйэм кыахпынан, күүспүнэн, бэйэм өйбүнэн-санаабынан ытаһалаһан киирэммин, мин балайда саҕарытым дии саныыбын. Мин дьон дьаҥылы Евгений тылбааһын историятын суруйбутум кэнниттэн учуонайдар саҥаны тугу да киллэрбэтилэр. Мин суруйбут, суруйбут киэппиттэн таххабатылар. Хайда онно буолуохтааҕый? Наука аҕырыйыахтаах буолла. Дириҥиэхтээх буолла дии. Ол суох. Онон ити мин ити хомойон этэбин эптэ. Ол кинилэр хоруотаан диэн буолбатах. Мин литература тыыннаах буоларын туһугар, литература историята ситимнээх буоларын туһугар, литература историята дьон-сэргэ ылынарын курдук дьон кулгааҕар хараҕар киирэр халыыпка кубулуйарыгар мин ити кинилэр ордук үтүө баҕалаахпын. Биһи убайбыт Далан этэн турар. Литература уон норуот тыла суох этэннээх. Тыла суох норуот литература суох буолар дии. Ол кыһалҕаттан Далан даҕаны үлэлээбитэ, үрүлүйэ-харылыйа. Ол кыһалҕаттан Чурапчы Үрээсэ бары үлэлээбиттэрэ. Ол кыһалҕаны мин эмиэ ылынаммын ити үлэлии-хамныы ыйдым. Ис иһэр киирдэххэ дьыала. Итиннэ сытар биһиги литература историятын ырыйыахпытын баҕарабыт. Тоҕо көлүөнэ ааһан эрэр. Ойуунскайдаах көлүөнэлэр утумнаан кэлбит Амма Аччыгыйа Күннүк Урастыырап тыаһы курдук дьоннор барыллаабыттара. Кинилэри тилэх баттаһа, кинилэрдиин эйэлээхтик, үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан ааспыт Соппуруон Семен Даниловтар эмиэ билигин тыыннаах бэйэлэрэ суохтар. Ол гынан баран кинилэр кэнниттэн дьэ тирэх баттаһа кэлбитэ бу Наталья Харлампьева курдук ким Павел Николаевич Ойуку курдук Антонов курдук иһин суруйааччылар Харысхал иһин курдук суруйааччылар үөскээннэр тиһигин илдьэ кэллибит. Ити тиһиги биһи билигин тыыннаах илдьэ сылдьар, утумнуу сылдьар, үлэлии сылдьар дьоннорбут элбэхтэр. Ити курдук. Уонна саха литературатын аны биһи кэнниттэн дьэ кимнээх саха литературатын тилиннэрэр, саха литературатын историятын кэҥэтэн, дириҥэтэн илдьэ барыахтара диэҥҥэ тиийэн кэлэр буоллахха вопрос уустуктардаах буолуох курдук. Билин литератураҕа күлүмнээн чаҕылымнаан киирээри гына киирэ сатааһыннар, биирдиилээн үбүнэн-харчынан таһара-таһаара суруйааччы итин түөстэн охсунааччылар туох да элбэхтэр. Ити ааһыаҕа Ол ааһыаҕа ортоту сыллардаах, сүүрбэ сыллардаах эмиэ итинник этэ. Туох да киһи барыта хоһоонньут эбит этэ, киһи бүтүннүү суруйар этэ. Ол курдук төһөлөөх хас перестибитэл хаалла, күннүр устурата айынаах курдук дьонноро хаалан хааллылар. Бу даҕаны кэм ааһыаҕа. Ол гынан баран, дьэ, дьиннээх литература инникитин баар буолуо дуо, суох дуо диэн. Дьиннээх литератураны сатаан өйдүүр кыахтаах көлүөнэ үөскүөҕэ дуо диэн. Оннук көлүөнэ баар тыына көстөр дуо диэн боппуруостарга биһи төбөбүтүн ыарытыннарабыт дии саныыбын мин. Ол онно хайдах эрэ көмөлөөх буолбут киһи диэн мин баҕалаах. Ол баҕам туохха сытарый диэ. Саҥа норуоту дьоҕус хаан омук. Өйүнэ-санаатын үрдүк, өссө саха литературата аан маҥнай улаханы билиэтээбит киһи Полтавец Саввинскай этэ. Кини эдэркээн Николай Максимович Заблоцкайга Чысхааҥҥа сорудах биэрэн саха литературатын уочарката диэн кинигэни суруйтарбыта. Онно үс улахан суруйааччы барытын киллэрбитэ Кулаковскайдааҕы. Тоҕо киллэрдэ? Тоҕо диэтэххинэ, саха литературата Русия инниттэн сайдыылаах классическай литератураны биэрбитэ диэн этээри. Ону кэлэн баран көрбөккүн да, 39 сылтан үнтү солоон, биэн ордуна 8-9 сылга диэри үнтү кубалаан, хайдахтаах курдук өлө өлөрө-өлөрө тирирэ-тирирэ муннаатылар, Ол, ол ортотунан киирэн ааспыт дьоннор буолаллар биһиги Чурапчы суруйааччылара. Бары хаарыллыбыттара. Пятый Саппаранов даҕаны, Алексей Бронников даҕаны, Дьон Дьаҕылы өссө Дьон Дьаҕылы алгыһыыр диэн 48 сыллаах улахан Эбиэни сыла улахан ыстатыйа таххыбыта. Ол тугунан таххыбытый диэн. Дьон Дьаҕылы кэргэнэ Аайа Мария Афанасьевна миэхэ Дьон Дьаҕылы кумааҕытын туттарарыгар этээхтээбитэ. Сэмэн, биһи Чурапчыбытыгар биһи аҕабыт туһунан дьарыктанар киһи көстүмээри гынна, арай дьарыктанан дьарыктаныахха сөп диэн ити дьэбин эһиэхэ туттарбыт кумааҕыларбын дьыл-дьаҕылы кини биэрбитэ. Мин ону ыламмын ити наукатын суруйан бараммын норуокка хааллын диэн эһиги туоххутук пуондабытыгар киллэрбитим. Ити курдук. Онон онно аайа эппитэ. Биһи аҕабытын кутааса бириэмэ түһэрээри гыммыттара, ону сабатаастааннар тохтоппуттара диэн. Дьэ ол туһунан ханна да протоколга суох, ханна да киирбэтэх. Аны биир сурук эмтэркэйэ баар. Баары суох биир этии толорута суох этии. Бал хабыны суруйбут суруга баар. Онно эппит, Гаврил, кимнээх былаасса бириэмийэ түһэрилэн эрэллэрий, билэҕин дуо диэн. Вот, ити сыччах ити источник. Онон биһиги киһибит кудаста билигин түһэриллэ сылдьыбыта кырдьык эбит, тоҕо диэхинэ Павел Антокольскай 1956 сыллаахха биэһин сыллаахха бигэниини таххар, 56 сыллаахха Советский Союз Суруйааччы Союһун икки сийиһэ буолар. Аҕа дойду сэриитин 34 сыллааҕы бастакы сийиһи Горькай, Горькайы көмөлөһүннэрэн Сталин тэрийтэрбитэ. Ити партийнай сийиэс этэ. Тоҕо тэрийбиттэрэй? Тоҕо диэтэххинэ, 34 сыллаахха Германияҕа фашизм былааска таххыбыта. Нацистар. Онон дьардьаҕай буолаары гынна диэн, онон норуоту биир идеяҕа, биир идеология түмэр наада буолла диэн дьэ сыныктааннар ити Советскай Суруйааччыларын Союһун тэрийбиттэрэ. Ол тэрийэннэр Аҕа дойду сэриитигэр улаханнык туһаммыттара. Литература икки ыстыык иккиттэн оруолга турбуттара. Бэйэҕит билэҕит сөп да. Онтон дьэ күн-дьыл ааһан. 35 сыллааҕы тэриллибит съезд иккис съеһэ 1996 сыллааҕы тэриллибитэ. Онто туран 54 сыллааҕы биһиги киһибит дьон дьаҕылар гиэнэ иҥэ таһааттарар. Гиэнэ таһааттарар. Онно Павел Стоконскай диэн фронтовик киһи дакылаат оҥорор. Бу Павел Антоновскай биллиилээх киһи. Ол киһибит буоллаҕына этэр Максим Рудскай уонна Самет Бургун бэйэлэрин тылларыгар уонна бу Дьон Дьаҕылы диэн саха поэта бэйэлэрин тылларыгар гимн үчүгэйдик тылбаастааннар национальнай литератураларга улахан көтөҕүллүүнү аҕаллылар диэн тыл этэн турар. Ол этээтин кытары оччотооҕу баттаны үттэнэ сылдьар үчүгэй тылы былаас өттө истибэтэх саха суруйааччылара муннаахтар Баһылай Андреевич Протягинов Кулантай баһылыктаах Гена председатель Москваҕа мунньахтыы сылдьаллар. Иннинэн Баһылайын ол истээх даҕаны нөҥүө күнүгэр Саха дьонун боппуруоһун боппуруостар диэн доклад ааҕан суруйааччы устуругар туох ыыттарар, сессия ыыттарар. Ол онно дьэ бу Евгений Онегин тылбаастаныыта уһулуччу суолталааҕын туһунан саха литературатын бу кыайыы бу кэмнэрдээҕи ситиитэ-хотуута ситиһиитин биир үчүгэй чаҕылхай көстүүтэ буолар диэн сыанабылы биэрдэрбитэ. Дьэ ону буоллаҕына биһи дьоннор тохсунньуга тиийэн кэлбиттэр, сийиэскэ баран бараннар, күндү Расыровтар иһиннэр уонна кэлэн бараннар дьэ Дьон дьаҕалы Евгений Онегина уһулуччу улахан суолтан суолтаны ылан съезд трибунатыттан ааттаммытын туһунан дьэ дорҕоонноох соҕустук бэчээккэ суруйбуттара. Ити бастакы Москваны национальнай саба баттааһыттан саха литературатын күөннээхтэр хаба баттааһыттан босхону бастакы хараҥаччыт этэ. Онтон 1962 сыллаахха Арпа Петросян Успуоруна средство диэн ыстатыйата тахыартан дьэ обком өттүттэн салалта өттүттэн дьэ өҕүллүү тааллыы буолан дьэ улам-улам босхолоно киирэн барбыта. Онон саха литературатын баттыгастаах алдьархай ыарахан кэмигэр охсуһуу бара турдаҕына Башарин олох үнтү тэпсиллэн Бородина Хэмэлинэ сылдьар кэмигэр Москваҕа тиийбит кэмигэр Дьон дьаҕылар гинэ-ньиҥэ сахалыы тахсыыта бу саха дьоруойун өрүһүйбүт биир улахан дьаһал буолар. Дьэ мин онон мин бэйэ били кусчу киһи дьиэтигэр-уотугар дурдаттан таххаары туран куһун тумсунан тумсунан ааҕааччы. Ол курдук аахтахпына мин эмиэ суруйааччы киһи быһыытынан төһө кинигэ суруйдум диэҥҥэ хоруйдуохпун баҕарабын. Мин алтыаттан тахса кинигэни суруйдум. Ол иһигэр түөрт тылбааһы биэрдим ити курдук. Ону иһин балайда ортотук үлэлээтим. Онтон миигин литератураҕа эн суруйуохха сөп эбиккин диэн итэҕэппит кимий? Аа манна миигин итэҕэппит киһинэн Алексей Бронников. Отут 68 сыллаахха Абаҕам аахха оскуоланы таххан баран Лөгөнтөйдөөххө этэр, Лөгөнтөй Поппуопка уонна Ньууча Маайаҕа этэр. Дьэ бу уолгутун республика эдэр уһуйааччы мунньаҕар илдьэ киирэбин, таҥаһын-сабын тэрийин диэн. Саҥаһым мэлийдэх сүрдээх салын тутуулаах, туох да олох эргиэмсик кэриэй таптаан кэтэр күп-күөх саҕалыкка оннук таҥаһы мин өссө билин көрбөккө көрсүбэппин ээ. Ол өҥнөрө тиийбэт ол таҥас. Дьон дачаҕыттаах күөх, ол саҕалыын онон күөх таҥас аҕалла, онон искэрэ тигэн сабыгыратта, кэлдьэ халҕайа тэбис искэрэ таҕыста. Мин тиктэрбит киһи саҥарбат буолла. Хата үчүгэй таҥас буллум диэн Үрүҥ холустаах алаахтаата, ырбаахы тиктэ, бу өттө биир туга буолла уһун курдук биир тыкыла дьону тимэҕин туохтаатаҕа буолуо дии санаатым. Онтон дьэ оо дьэ үһүс хонугар дьэ оҕолор хата үчүгэй чэпчэки бачыыҥка буллум диэн аны бачыыҥка аҕалла. Көтөн көрбүт олох туоһу кэппит курдук чэпчэки баҕайы. Таха таха давай бачыыҥка ааттаах. Оннук сүбэнэммин Бронникаптан туохха киирдим Алексей Федорович куоракка оптована киирдибит. Киирэн баран түспүт ылбыт кини барбах эрэ Саҕан өрүнэ ырыаччыта Амма Чэгиэн дьиэтигэр тиийдибит даачатыгар. Амма Чэй террасаҕа көрүстэ, оо, Өлөксөй кэллэ диэн үөрдэ. Дьэ миигин доппуруостаата. Бу оҕо тулаайах дуу ээ, таҥас сылдьааҕы быһыылаах. Эн бу оҕо тулаайах. Бу оҕо хаһан суруйар дуу ээ, хаһан суруйар диэн сордуу мунну турдахтарына Любовь Федоровна диэн сүрдээх үчүгэй Өлөөхүттэн төрүттээх Кронюга диэн кэргэннээҕэ Наһаа үчүгэй киһи этэ. Ол эрдээхтэринэ бу тыа оҕото үлэһит буолан, бу тойотторго ыл барбаалтан этэ таһааран миинэ өрүөххэ диэн. Дьэ мин ууга түһэн эрэр киһи орто тутуһарда кини ырбааҕын тилэҕиттэн туппатым, ыл тэллэҕиттэн эрэ туппатым, батыгар тиийдим. Ол курдук да мин Үс хоннум ээ, ол Дашаҕа кими Амма Чыгын дьиэтигэр уутугар апта. Уонна үс хонуу сыта мин барбах эрэ, Волга массыынанан тиэллэ сырыттым. Дьэ ол гынан дьэ мунньахпытыгар тиийдибит. Дьэ билигин ити көстөр ити урсуннар игиннэр ити ыстаарыстыннар игиннэр дьэ туох да олох өҕүлбэт бүлүүкэ хамнаҕа хаалтыс дьэ ылбат дьэ эдэр эдэр үчүгэй дьоннор эдэрдэр эдэрдэр. Мин балай состорутаатыбына сырыттах ким да күлбэтэх айаабата хата Чурапчы ол кэмҥэ спортивнай аата тахсыбыт кэмэ этэ онон бу спортсмен оҕо сылдьар диэтилэр буолла. Кэлин билбитим туох тугу кэтэппитий саҥаһым диэн. Тустууктан бассыылкаларын кэтэппит эбит. Ол ол иһин туоһу кэппит курдук суруктарта билэн. Дьону ол хата Чурапчы спортивнай аата тахсыбыт кэмэ буолан ким даҕаны аахайбата спортсмен оҕо кэлээдьэр буолаат диэтэхтэрэ буолуо. Ити курдук. Онон Алексей Бронников тэрийбит Лесунна куруһугар сылдьаммын Сардаҥа диэн сурунааллаах этэ, Илина ол сурунаалы таһаарсармын онно хоһоонум бэчээттэрин манна дьэ олохтоох радионан иһин хоһоон ааҕан иһиннэн дьэ саҥа олох хаһыакка бэчээттэн иһин барбытым. Онтон дьиннээхтик суруйуу суолугар прозаик буолан суолбун булларбыт киһи кимий диэтэхпинэ саха норуотун суруйааччыта Владимир Михайлович Новиков күннүк ырастыыра. Сентон аҕыс сыллаахха Литомытыга үлэлии сылдьан суруйааччы бөлөхтөн кытары Мэҥэ Хаҥаласка туораатыбыт. Кыһын Мэҥэ Хаҥалас туох да нэһилиэгэ элбэх эбит, оттолоотубут эрэ быһыылаах, уонча хонукка сырыттыбыт. Биир киһи оҕонньор кырдьаҕаспын наһаа үчүгэй кэпсээннээх, тугу да кэпсээтим бата лоп бааччы үчүгэй баҕайы кырыыба дьахталлар тустарынан, улуу хаартыһыттар тустарынан, сылгы ат сүүрүк аттар тустарынан, кырыыба дьахталлар тустарынан туох да наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Дьэ сэттис хонуом киһибит дьэ эр кэлэйдим сыыһа ылайдым сөп даҕаны быһа эһигини арайдаттым. Дьэ бүгүн миигин арайдьатын эрэ диэтэ оҕонньор. Кэтэх тарда саһытта. Дьэ кыһалҕа буолла. Норуодунай суруйааччы эрэйэр. Ким даҕаны ким да айах атан тылламмата. Ону Семен эттэ. Владимир Михайлович, эн булчут бөҕө буоллаҕын дии. Ээ булчуппун. Ити туундара хааһын бултаабытын уу бултаан. Ити хаас ыбыты көрбүтү көрөн. Туундара кырсаты көрбүтүн дуо, Владимир Михайлович, көрөн. Ити төһө улаханый? Оо, дьэ кыракый баҕайы. Ити төһө улахан киэн айахтаах буолуой ээ? Хас хаассыбыты киирэр буолуой ити айаҕар диэн. Эй, ол муннаах дьабайа сытыйан кини айаҕар биир хаассыбыта батыры туруоҕу диэтэ. Саха киһитэ көнөтүнэн ылынан эһээхтирэр. Мин онно оонньуур буолла. Владимир Михайлович, эн 45 сыллаахха Аҕа дойду эриитигэр сэриитин кэмигэр обком представителэ Аммосовы кытары хаһыат да буоламмыт арҕаа фроҥҥа барбыккыт. Уонна Иркутскайтан Москваҕа көтөөрү тураҥҥын 45 сыллаахха санаабыккын оо бу хаар аннынан хааспар киирэн эрдэҕэ диэн. Уойа онно санаатаҕа бэл оннук ыгылла сылдьаҥҥы бэл дойду ол дойдуну ахтаахтыыр эбит дьэ аа кыдьык хааһы куһу өлөрбүт киһибин диэтэ. Онтон туран Владимир хас дьэ ити дьобайа сатыйбыт айаҕар ити кырса муннаах биэс хаас сымыытын ылар ээ диэтим. Ол хайдаҕый диэн оҕонньор олоро түстэ оронугар. Дьону мин дьэ кэпсээн биэрдим. Кырса буоллаҕына оҕолоро кыра баайы кыра кырбас оҕолору төрөтөр, уонча уонтан тахса оҕону үнүгэһи улааталлара аһара витаминнай тиби бары марама чаҕар буолан таххаллар, уҥуохтарын көннөрөр наада, кыһалҕа буолар. Иннинэн хаас сымыытын эрэ иһиэтэҕинэ белок белокка эрэ тииһиннэхтэринэ оҕолор атахта көнөр кыахтаахтар. Дьэ ол иһин күнү быһа сордонон кэтээн дьуйалаах хааһы буолан кэтээн кэтээн дьэ саһа ытан кэтээн киэһэ буолуута дьэ хаастар аһыы элгээҥҥэ дааданнаһа киирбиттэрин киирбит кэмнэрин туһанан кэлэр да Уйаҕа уйаттан бастакы сымыыт ылан куттаҕын төрдүөтэ ыйыстан кэбиһэр. Иккис сымыыт ылан окко чаараанньар. Үһүс сымыыты уҥа омурдар, төрдүс сымыыты хаҥас омурдугар уктар, бэһис сымыыты ытыран баран үүрэр. Ол үрдүнэн түөрт хаас сымыыта хаалар ээ, хаас төрүөҕэ быстар диэппэр, оҕонньор дьэ, дьэ Сэмэн, ити миэхэ кэпсээбит уһуруйан кэбистэ. Мин онно өйдөөбүтүм. Муора ырыта олоҕун эпизодтарыттан мин быһыта тыта хоруйдахпына, алҕаччы Сергей сөбүн, онно бу норуотун уһуйааччы сэргээтэ диэн. Онон ити киһи Киһи буоларыгар бэрт кыра даҕаны түгэн улахан суолталанар эбит. Аны дьэ хоһоонньут курдук сананабын, оччотооҕу эдэр киһи. Дьэ хоһооннор таххалы хайа сүрдээх хоһооннор буолуохтара. Ол бэйэлээхтэрбин да Эллэйгэ көрдөрө киһи буолла. Эллэй тарбаҕа төбөтө таарыйда, сып-сылаас Олох сымнаҕас тарбахтардаах эбит. Ылла. Хоһоон буолар. Хоһоон буолар. Хоһоон буолар. Тиитэ аһаҕа Ийэдэ ола сирэ-харах төрүт тукаас сирэйдээх сирэ-харах буолайда быһыылаах оҕонньор эттэ Сэмэн, эн бастакы кинигэн прозанан тахсыаҕа диэн. Онон бу прозаик буолуохтаах оҕо бу хоһоон суруйар булкулла сылдьар диэбит буолла. Онно кырдьык бу бастакы кинигэн Муора өтөр олох диэн бу прозанан тахсыбыта. Ити курдук биһиги убайдарбыт биһигини төлкөлүүллэр этэ. Аны туран саамай да миигин үпкэ-харчыга тиэппит, матырыйаал өйөөбүт киһини кимий диэтэххитинэ Амма Аччыгыйа. Амма Аччыгыйа төһө да сааһырдар бэлэм буол коллектива олох оҕонньордор олох ытыстырбыт дьаһайдар киһилэр этэ. Оҕонньор бэйэтэ да майгыта үчүгэй сүрдээх, мудрый диэн сүрдээх. Ону эттэ, Сыбачык, эн тулаайах киһи буоллаҕын дии, хачча наадыйарым буолуо. Ол ити омук остуоруйаларыттан иҥиннэртэн, татаардартан, башкирдартан кыра саҕа остуоруйаны тылбаастатан манна аҕалан көннөрөммүн таһааран иһиэҕим. Хачча наада буолла генерал Бэлэм буолуохсутан наһаа гонорардаах этэ. Нина Потапова диэнинэн миигин улаханнык өйөөбүт киһи эрэ харыта таххар. Оттон биирдэ туран Амма Аччыгыйа кими Константин Ушинскай остуоруйатын аҕаллым Хара оһоҕот диэни. Чэ эмэ көрүөҕүм биир нэдиэлэ тахсыаҕа кэлэ сылдьаар диэн тиийдим. Сэмэчэ чэ остуоруйаны таххан эрэр оҥорон биэрдим. Бүтээн тоойом хайдах өйдөөбүккүн ээ ити Ороспуйдар кэлбиттэригэр ата киһитин кэннинэн быраҕара. Эн тоҕо киһин төбөтүн оройунун ыттын диэтэ. Ону убаай мин ыт көлөҕө үөскээбит киһибин. Инэнэн бу сылгы диэн харамай психологиятын, кини хайдах хамнанарын, тугун олох тугу да билбэппин диэн. Ол иһин киһибин тыыннаах хааллараарыбын мин кэннин да кэлиттэн быарын быһа тэбэн өлөрүөх курдук, билигин дохсун да айаннаан иһэр ат диибин. Онон киһитин кэм ньалайан баран төбөтүнэн хоҥкутан түһэрдэ кэм ордуох курдук дии санаатым диэн. Сэмэнчик, оригинал диэн баар, оригинала тутуһар баҕайыта. Атын кэннигэ бырахпыт диэн. Ону тоойуккар ат киһитин өлөрүмээри гыннаҕына Кэлин баҕаҕар түһэрэр, маннык баҕаҕар түһэрэр киһини диэн уонна доргуппакка эрэ сири кырсынан киһитин тэбэн кэбиһэр, оччо киһи доргуйбат диэн. Ону мин билээхтээх буолла. Ону Амма Аччыгыйа сүрдээх сымнаҕас гынан баран уох харахха этэр наһаа улахан тактическай киритикэлээх киһибит этэ. Иннинэ убайым эрэйдээх мин дьиэнэн мөҕүллүөхтээх дьыалам буолла. Оригиналы көрөн тураммын Кэннигэр быраҕыллыбыт аты бырахпыта, иннигэр бырахпыта диэн суруйа турар киһитэ сүрдээх буолла. Ону биһи убайдарбыт эрэ ити курдук биһи алҕастарбытын мүнүрүтэн хаалбыта. Ону оҕонньор этэр, Эмэчик, ити Югри Мидака диэни билэҕин дуо? Ээ, билэн. Ити хайдах тылбаастыахха ээ, аатын? Дьэбир өрүс диэтэххэ хайдах буолуой? Ээ, дьэбир өрүс. Диэтэ оҕонньор. Кини туох эрэ диэбитэ, ону мин ити өйүнэн кэбистим. Онто туран эттэ, Лена кинигэ тугун романын аахпыта русский лист ааҕан. Ити кинигэ аата хайдах тылбаастыахха ийээ этэ. Нүүчэ тыата диэтэ. Оо, Сэмэнчик, нүүчэ тыата диэтэххинэ нүүчэ дэриэбинэтэ диэн өйдөбүллээх буоллаҕа дии. Иннинэ кыһа тылбаастаабатыбыт русский лист диэн аата. Туох диэн тылбаастыахха үһүй? Онон Амма сирэ да сүрдээх психолог, сүрдээх нарын гынан баран уһулуччулаах улахан педагог суруйааччы эбит дии саныыбын. Киһини өһүргэппэт, миэхэ да эдэр оҕо тыбыыра-хаһыыра баар буоллахпыт. Ону ити курдук дьэ биэбэйдээн дьэ бу бытыпыты быһа үттээн дьэ билигин кинилэр тустун үтүө тылы этэр үчүгэй дьолго кубулуйан аҕыйах сааспыта кэлэн олорбут диэтэххэ иннэ олус үчүгэй. Онон үчүгэйи өйдөөн хаалар, үчүгэйи утумнуур киһини киһи оҥорор эбит диэннэр мин. Оо, онтон тииһиммит дьоллоохпун диэннэр мин бу этитим.